kui meil on mingisugune elektritarviti, näiteks ütleme, et meil on lamp, ideaalne lamp praegu tuli, väga kaunis, siin on ju särab ja siis siin on mingi valgus, või siis meil on näiteks elektripliit, on ju, elektripliidil on need rauad, on ju, need lähevad kuumaks ja siis niimoodi me saame on ju kasutada pliiti. Või siis ütleme, et meil on pesumasin. Et kõikides nendes seadetes, kui me paneme need tööle, me kasutame elektrienergiat ja me muundame selle elektrienergia mingiks teiseks energialiigiks. Ehk siis, kui meil on lamp, siis selle elektrienergia me muundame valguseks ja mingil määral ka soojuseks. Kui meil on hõõglamp, siis peamiselt soojuseks ja mingil määral ka valguseks. Ehk siis me saame siit valgust, soojust ja nii edasi. Peamiselt saamegi valgust, soojust. Kui meil on elektripliit, siis pliidi puhul on ju, mis me saame siit on ka soojus. Tegelikult saame valgus ka mingil määral on ju, et see pliit võib helendada natuke. Või kui meil on pesumasin on ju, siis me saame siit mehaaniliseks energiaks muundame selle elektrienergia. Ehk siis igas elektritarvitis see elektrienergia muundub mingiks teiseks energialiigiks ja me kasutame seda mingit muud siis enda tarbeks on ju. Ja selleks on meil veel selline mõõde, nagu on elektrivoolutöö, ehk siis elektrivoolutöö. Ma kirjutan siia 2V. 2V on üldiselt töö tähis. Nüüd siin on see oluline asi, et vahepeal kasutatakse Eestis ka tähist A. Miks? See on sellepärast, et Eesti on ajalooliselt olnud saksakeelses teadusruumis. A tuleb saksakeelsest sõnast arbeit, mis tähendab töötama. Üldiselt nüüd me oleme liikumas rohkem sellise globaalse teadusliku tähistuse suunas, ehk siis nüüd me kasutame rohkem seda ingliskeelset varianti, ehk siis 2V nagu work inglise keeles on töötähis. Aga siis see on töö. Ja tööd me mõõdame joulides. Joule. Nii. Ja nüüd tekib küsimus, et aga kuidas me siis, see on ju ilmselge kõik teavad, et on ju me kasutame mingisugust elektrienergiat, siis mingi läheks muuks energiaks on ju ja siis me saame mingit häid asju sealt. Aga tegelikult seda saab on ju arvutada ka. Ja kuidas sa seda arvutad, ongi see, et sul on, kui sa mõtled pinge oli meil on ju töö jagatud laeng, ehk siis see nagu töö, mis see laengu ümberpaigutamiseks tehakse. Kui me siit avaldame, siis me saame on ju, et töö võrdub pinge korrutada laeng. Ja siis samal ajal meil on ka voolutugevus. Voolutugevus oli I ja siis voolutugevus oli mingi laengu suurus, mis mingis ajaühikus on ümber, mis liigub on ju, üldiselt juhi ristlõikes. Ja mis me siit saame avaldada on näiteks see, et Q võrdub I korrutada T ja nüüd kui me paneme need kokku, siis me saame, et töö on sama, mis pinge korrutada voolutugevus korrutada aeg. Või siis kui me kasutame Ohmi seadust, siis me saame kasutada U võrdub R korrutada I, ehk siis pinge võrdub takistus korrutada voolutugevus, asendada hoopis selle siia ja siis me saame, et töö võrdub siis voolutugevus ruudus korrutada siis takistus korrutada aeg. Ehk siis, mis sellega siis on? Me siis teame, et töö võrdub pinge, mis meil on voltides, korrutada voolutugevus. Voolutugevus meil on nii, tugevus on meil amprites ja siis meil on veel aeg. Aeg on sekundites. Ehk siis oluline valev, mis siit saada, on just nimelt siin. Ja siis see teine valem, mille ma siia kirjutasin, siin on hästi palju juttu valemitest, tegelikult ei ole üldse hirmus see arvutus, lihtsalt ma seletan, kust need valemid tulevad. Seda me nimetame Joule-Lenzi seaduseks. Joule-Lenzi seadus. Seadus füüsikas üldiselt tähendab lihtsalt mingi tehe või mingi värk, mingi seaduspära.
Ja siis mille jaoks seda kasutatakse, on tavaliselt soojushulga arvutamiseks. Nii soojushulk kui ka töö on ju džaulides. Nii. Ja mis siin oluline on see, et kui me kasutame mingisugust näiteks pliiti või näiteks veekeedu kannu, siis seal on mingisugune kõrge takistusega jublakas, sealt me saadame voolu läbi, vool ei saa sealt väga hästi läbi minna, põrkab on ju palju selle kõrge takistusega objektis selle sisemises struktuuris olevate mingite asjade vastu. No ütleme, et meil on mingi spiraal on ju tehtud. See on mingi, siin on mingisugune spiraal ja siis see on mingi väljavõte sellest spiraali ühest keerust hästi, hästi lähedalt. See on mingi, nii, siis see vool tahab siit läbi minna. Mingi laengukandi läheb, põrkab mingi asja vastu. Siin tekib natuke soojust, ta proovib edasi minna, appi jälle põrkas mingi asja vastu, veel soojust. Proovib edasi minna, näe jälle põrkas mingi asja vastu, tekib mingi soojus, on ju. See on see takistus, on ju siin. Ehk siis, ja see ongi see, kuidas mingisugused soojendavad asjad töötavad, et sul on mingisugune kõrgema takistusega siis, kas mingi element, siis sealt proovitakse voolu läbi suunata, seal tekib palju soojust, see soojus ongi see, mida me lõpuks tahame. Me tahame, et pliit oleks soe, sest siis me saame vett keeta. Ja siis selleks, et arvutada, kui palju soojust sa saad sellest pliidist, on siin selline valem, mis on ka, võrdub ka samal ajal selle tööga, mis tehakse selleks, et elektrienergiast saada siis mingit muud liiki energiat, siin juhul siis soojusenergiat. Ja nimetatakse Joule-Lenzi seaduseks. Aga proovime mingit näited ka teha. Tegelikult see üldse ei ole hirmus, ma praegu rääkisin hästi palju valemitest, aga siin neid valemeid, need on tegelikult lihtsalt valemid. Nii, ehk siis meil on vaja kõigepealt arvutada soojushulka, mis tekib triikrauas, mille tööpinge on 200 volti, kui sellest läheb läbi 5 amprine voolutugevus 60 sekundi jooksul. Ehk siis kui me otsime soojushulka, siis me põhimõtteliselt alati kasutame seda Joule-Lenzi seadust. Nii, ehk siis meil on Q võrdub I ruut ehk voolutugevuse ruut, korrutada takistus, korrutada aeg. Ja nüüd vaatame, mis meil siin on. Kõigepealt kirjutame andmed välja. Andmed, mis meil on see, et selle triikraua pinge ehk siis U pinge on 200 volti. Nii, voolutugevus on 5 amprit ja aeg on 60 sekundit. Ja mis meilt küsitakse on Q. Nüüd, mida me märkame on see, et meil R-i ei ole antud. Ehk siis meil ei ole antud takistust. Meil on antud pinge, voolutugevus, aeg. Takistust ei ole antud. Kuidas võiks saada takistust? Üks viis takistust saada on see, et me mõtleme Ohmi seadusele. Seal oli R võrdub U jagatud I-ga, on ju. Ja, mis tähendab seda, et kui me tahame saada takistust, siis me peame jagama pinge, peame jagama voolutugevusega. Ja siit me saame, et see on 40 ja ohmi. Ohm on takistuse ühik. Nüüd takistus on leitud, nüüd me saame, ainus asi, mis me peame tegema põhimõtteliselt, on asendama kõik selle info, mis me siia saime, sellesse samasse valemisse. Ehk Q võrdub I ruut, korrutada R, korrutada T. Ehk siis meil on I ruut, see on meil siis 5 amprit ruudus, korrutada takistus, mis on 40 ohmi, korrutada aeg, mis on 60 sekundit. Ja nüüd, kui me selle arvutame, me saame on ju 60 000 džauli siis. Ehk siis, mis me saame öelda, on see, et soojushulk, mis tekib triikrauas nendel tingimustel 60 sekundi jooksul, on 60 000 džauli. Ja siis selle saab teha kilodžauliteks, kui me tahame, siis me saame öelda, et see on 60 000 kilodžauli. Sellepärast, et 1 džaul või 1000 džauli on ju 1 kilodžaul. Ehk siis see oli see esimene ülesanne, kuidas kasutada seda Joule-Lenzi seadust, ehk siis seda soojushulga arvutamist. Oluline on ka see, et ainus asi, mis meil kirjeldab seda elektri, et kui hästi meil pliit või lamp või
pesumasin töötab, ei ole mitte ainult see, et kui palju ta seda ühte liiki energiat teist liiki energiaks muundab, vaid on ka nagu kiirus, kui kiiresti ta seda teeb. Ja siis selle jaoks meil on selline ühik nagu võimsus. Võimsus, tähis on P, nagu power. Ja vahel kasutatakse ka tähist N, ma arvan, et see on ka saksa kultuuriruumist, ma tegelikult ei ole kindel, kuidas selle N-iga on, aga kasutame meie praegu võimsuse ühik, selleks tähiseks P-d. Ja võimsuse ühik on watt. Nii, aga mida see võimsus üldse tähendab? See ongi lihtsalt see, kui kiiresti mingi masin või mingi seade tööd teeb. Ehk siis see ongi põhimõtteliselt, kui kiiresti tehakse tööd. Kui kiiresti tehakse tööd. Ja selleks, et seda arvutada, meil on selline valem nagu P võrdub U korrutada I. Ja kui sa vaatad, siis see tegelikult põhimõtteliselt on sama, mis töövalem. On ju? Ehk siis U korrutada I, ainult et aega ei ole. Ja miks seda aega ei ole, ongi see, et see juba ongi nagu aja mõõde iseenesest. Et nagu kui kiiresti sa midagi teed, sinna sa ei pane veel lisaks, sa ei korruta seda veel lisaks ajaga. Ja nüüd, kui me seda arvutame, siis selle ühik, see watt, see ongi džauli sekundis. See on sama. 1 watt võrdub džauli sekundis. Ja selleks meil on ka siin üks ülesanne. Tolmuimeja töötab pingel, ehk siis pinge on 240 volti, tema võimsus on 1,75 kilovatti, kui suur on voolutugevus. Ehk siis võimsus oli meil tähis P nagu power, 1,75 kilovatti. Nüüd märkame seda, et kilovatt ei ole nagu standardühik, meil on vaja, et oleks vattides. Nii, kilo tähendas lihtsalt seda, et seda on 1000, ehk siis 1,75 korda 1000 on 700 või 1750 vatti ja nad küsivad meilt voolutugevust. Ehk siis mis me teeme? Me teame valemit P võrdub U korrutada I, meilt küsitakse praegu I, nii et me peame I avaldama. Siin on jälle see nipp, mis me kasutame, et kui meil on mingisugune teisendus vaja teha, et saada sellest kuidagi I kätte, siis mis me teeme on see, et me mõtleme justkui, et võib-olla see on nagu 6 võrdub 2 korrutada 3. Kuidas me saaksime 3, on see, et me jagame 6 2-ga. Ehk siis teeskleme justkui 6 on P ja siis U on 2 ja I on 3. Nii et mis me siit saame on see, et I on sama, mis P jagatud U-ga. Ehk siis me saame siit I võrdub P jagatud U-ga ja nüüd me peame lihtsalt siia andmetasemele panema. On 1750 vatti ehk joule-sekundit jagatud U-ga, mis on 240 volti. Ja mis me saame on umbes 7,3, on ju. Umbes 7,3 voolutugevusühik on amper ehk siis amprit.